Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ма сярысь тодыны быгатоды туннэ сюжетысьтымы. Вуын кышкыттэмлыклы нимысьтыз саклык. Куазь пӧсь возиське, нош ву шунамын ӧвӧл на, шуо ӧнерчиос. Вуэ пырыку мугорез синйыр кыскыны быгатэ. Туннэ Ижкар тыметысь нылкышноез шедьтӥзы. Балезино ёросысь 270 пиналъёс туэ гужем ужаса коньдон поттозы. Быдэ вуымтэосты ужен тӥянъя программая уноез егитъёс гурт возёсъёсы ужаны интыяськизы. Глазов ёросысь Трубашур гуртлы 305 ар. Дано юбилейзэс гуртоос пусъёзы 12-тӥ инвожое. Куное возьмало палэнэ кошкем улосчиоссэс но Глазов ёросысь калыкез. Али мыно дасяськон ужъёс. Калыклэсь кивалтэтлы осконзэ ӝутоно. Сыӵе ужпум пуктӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв коррупциен нюръяськонъя кенешын. Осконтэм мылкыд возиське на, соин ик коррупциен нюръяськон ласянь шара ужано. Калык тодыны кулэ, кыӵе ужъёс нуисько та ужпумъя, пусйиз тӧро. Югдурез тодон вылысь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн сайтазы коррупцияя юалляськон радъяськиз. Интернет-опросэ 750-лэсь уно улосчиосмы пыриськизы. Отысь ог ӝыныез Ижкарын улӥсьёс, кылемъёсыз мукет ёросъёсысь но каръёсысь. Йылпумъянъёсъя, коррупциен герӟаськем югдуре шедемъёс пӧлысь 22 процентэз гинэ катрадлыкез утисьёс доры вазиськиз. Ог 60 процентэзлы кыӵе ке ужпумез сэртон-пертчон понна кузьмаськоно луиз. Ӝыныез юалляськемъёс коррупциен герӟаськем ужъёс сярысь тодо но шара уг верасько. Сомындаез ик сое асьсэ вылазы но шӧдо. Та лыдпусъёсъя вераны луэ ини ваньма бордын ужаны. Элькун тӧро Александр Соловьёв катрадлыкез утисьёсты, мер огазеяськонъёсты но кивалтӥсьёсты та ласянь огкылысь ужаны куриз. Гужем али гинэ кутске, нош вуын быремъёс шаерамы кӧня ке лыдъясько ини. 1-тӥ инвожое Дэбес ёросын пияш выйиз, толон Балезиноын воргорон вуын бырыны шедиз. Туннэ Ижкар тымет дурын нылкышноез шедьтӥзы. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя управление чакласькыны курыса вазиське. Нимысьтыз саклык нылпиослы. Соос каникулъёсын. Пиналъёс асьсэ коже тыметъёсы но шуръёсы пыласькыны мыныны быгатозы. Та ласянь анай-атайёслы уката сак луыны кулэ. Куазь пӧсь возиське, нош ву шунамын ӧвӧл на, верало ӧнерчиос. Вуэ шуак пырыку мугорез синйыр кыскыны быгатэ. Туннэ Ижкарын но Уваын гинэ пляжъёс усьтӥськемын на. Ӧнерчиос нимысьтыз чаклам интыосын гинэ пыласькыны косо. Та куронэз санэ басьтэмтэос ӵемысь шуге-леке шедё. Кылем арын Удмуртиын вуын 81 адями быриз, нош валля арын 83 адями. Соос пӧлын вить пиналъёс вал. Ваньмыз шугадӟонъёс луизы пыласькыны чакламтэ интыосын. Элькунамы гырон-кизён ужъёс йылпумъяськыса ӧз вуттэ, гуртоос мукет сюлмаськонэн уло ини. Матэктэ пудо сиён дасян вакыт. Гурт возёсъёсын та нуналъёсы турынъёсты арась-юдӥсь комбайнъёслэсь дасьлыксэс эскеро. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ 66 процентэз кормоуборочной комбайнъёс тупатъямын. Нош куд-ог гурт предприятиос бусыысь вож турын фермаосы нуллыны кутскизы ини. Матысь дыре быдэс элькунамы трос но одӥг арем турынъёсты араны, гуосы тырыны кутскозы. Элькун тӧро гуртоос азе ужпум пуктӥз: матысь аръёсы шаерамы 1 миллион тонна йӧл кыскыны. Со меӵак герӟаськемын вылӥ ӟечлыко пудо сиён дасянэн но. Ижкарысь калыкез ужен тӥянъя центрын вакансиос ар ӵоже ог ӝынылы кулэсмизы. Но ӵектонъёс ужлы кулэяськисьёс сярысь али но шӧдскымон тросгес. Ижкарысь калыкез ужен тӥянъя службаын учётын сылэ 4300-лэсь уно адями, нош шоркарысь предприятиос но организациос 7850 ӧнерчиослы кулэясько. Отысь бадӟым люкетэз рабочий шуиськись ӧнеръёс. Со сяна кулэ инженеръёс, менеджеръёс, эмчиос, эмсузэръёс но фельдшеръёс. Бадӟым кулэяськон грузчикъёслы, азбар сузясьёслы но выж миськисьёслы. Туннэ чугун сюресэз автотранспортэн потон интыосын кышкыт учыръёслэсь утиськонъя нунал. Солы сӥзьыса Горький чугун сюреслэн Ижкар улосъя переездъёсаз ГИБДД-ысь инспекторъёсын ӵош рейдъёс ортчизы. Отын водительёслэсь куронъёсты быдэсъямзэс эскеризы. Со сяна, валэктон уж туннэ нуиське шаерысьтымы автошколаосын но автопредприятиосын. Вераны кулэ, мийым Горький чугун сюрес вылын 33 секыт учыр луиз. Переездъёсын авариосъя Удмуртия азьпал радын. Мийым шаерамы сыӵе сизьым учыр пусъемын. Валтӥсь мугез — водительёслэн чакласькымтэзы. Соос руль сьӧры яке юэм йырын пуксё, яке ӝуась сигналлы но ворсам шлагбаумлы саклыксэс уг висъяло, шырчи кариськыны выро. Сыӵе учыръёс ӵемысь дыръя ӟечен уг берытско. Балезино ёросысь 270 пиналъёс туэ гужем ужаса коньдон поттозы. Быдэ вуымтэосты ужен тӥянъя программая уноез егитъёс гурт возёсъёсы интыяськизы. Но ӵемысь гурт эштосъёслэн кивалтӥсьёссы кыӵе уж дэмланы паймо. Вероника Ваулина тодӥз, кыӵе ужез яра быдэстыны, нош кыӵезэ уг. Балезино ёросысь Люк черкогуртысь Ксюша гужемзэ ужаны интыяськиз. Нылаш туэ 11-тӥ классэ йылпумъя. Валамон, сюлмаськонъёсыз трос, но ужамез уг люкеты, коньдон но кулэ. Мынам потэ мынэме дышетскеме культпросветэ Ижевске. И вот мынам отын надо проходить курсы. И отчы коньдон тыроно. Вот та отчы мыно со коньдонэ, со курсы ортчыны. Пиналъёс гурт котырез чебер карыны юртто. Нуналаз 3 час пала ужало. Та дыре нылпи площадкаез тупато но буяло. Пиналъёслы шумпотон луоз, яраськоз, ӟеч улоз таослы татын. Соос тоже яраське, чебер мед улоз шуыса. Люк муниципал кылдытэтын 14-ысен 18 аресозь 20-лэсь трос егитъёс «Правда» гурт возёс пыр туэ быдэс гужемзэ ужаны интыяськизы. Со понна уждун басьтозы. Гурт возёс 10 ар пала ини пиналъёсты уже интыянъя программае пыриське. Пиналъёс всё равно дышетоно, али хоть азьло дыръя трактористъёс дышетылӥзы, 10 пӧлысь кыкез, куинез тракторист луылӥзы, соос туж умой луылӥзы ни. И тракторез но тодылӥзы ни школаез быдтэмзы бере. Али пиналъёс армиысь но лыкто, ужан дышымтэесь луо, помощникын ужаллязы азьло. Комбайнёръёс уже луылӥзы ни, со школьной скамьи лякиськылӥзы соос техника борды уже. А али сыӵеез ӧвӧл ни. Катъя пиналъёслы секыт ужъёсты быдэсъяны лэземын ӧвӧл. Соин пудо вордонэ яке бусы ужъёсы соосты уг куто. Пудо возьман, жуг-жаг бичан, мертӥськон но уриськон — таӵе ужъёсты быдэсъялозы егитъёс. Туннэ Балезино ёросын 270 егитъёс уже интыяськизы ини. Кылем арын гужем ӵоже 400 пала мылкыдчиос вал. Лыдпус таяз арын но йылоз на. Если приходят к нам с просьбой трудоустроить детей, ну, так мы их называем, трудных детей, детей, которые стоят у нас на любых видах учёта, то мы, конечно, стараемся сначала трудоустроить таких подростков. Каждым годом желающих детей поработать всё больше и больше. Поэтому, в принципе, конечно, есть проблемные моменты, не всегда откликаются руководители. Валамон, уж сётӥсьёслы трос ужкагазъёс люканы кулэ, пиналъёс понна бадӟым кыл кутон нуо. Соин гурт кивалтӥсьёсын, уж бергатӥсьёсын ёрос администрация нимаз пумиськылэ, кенешонъёс нуэ. Туэ Балезино ёросысь ӝыныяз гурт возёсъёсын быдэ вуэмтэосты уже кутӥзы ни. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та нуналъёсы гурт возёсъёсын но ёросъёсын гырон быдтонэз пусъё. Нош Гербер элькун праздникез 20-тӥ инвожое Кез ёрос пумиталоз. Тросэзлэн улосчиосмылэн яратоно ужрадзылы инты быръемын ни. Та нуналъёсы ёросын пыр-поч дасяськон ужъёс мыно. Гербер ортчытӥськом ми Кез посёлок бордын, Юски селоын, со 5 километр посёлокысен, кыдёкын ӧвӧл, туж умой чебер интыын. Труженик СПК-лэн со луд вылаз, со гурезь бамын, туж ӟеч посёлок но адске, на 360 градусов, шуом, панорама адске со. Малпасько, калыкъёс яраськоз. Али дасяськон ужъёс мыно, лэсьтӥськом подворьеез, сценарий лэсьтӥськом, дасяськиськом куноосты пумитан. Туэ Ижкарын Гербер праздник аспӧртэм ортчоз. Тулыс ужъёсты йылпумъям бере шулдыръяськем сяна, кызьпу арамае люкаськемъёс 12-тӥ инвожое дэмен пусъёзы на «Удмурт дунне» газетлэсь 100 арессэ. Ужрадэ шаермылэн ваньмысьтыз сямен ёросъёсысьтыз делегациос вуозы. Ӝуклы кеньыр басьтэмын ни. Каждый ар сямен ик ми туэ ӝукен адямиосты утялтомы, 5000 адямилы, 5000 кунолы ми малпаськомы ӝук пӧзьтыны. Тани басьтӥмы ини 250 килограмм кеньыр. Ӝукмы туж котьку но ческыт луэ, ӵуказе тушёнка басьтомы. Гербер Ижкарын ӟеч сямлы пӧрмиз ини. Со уно калыклэн яратоно праздникез. Радъяське арлы быдэ Ижкарлэн нуналаз 12-тӥ инвожое. Трубашурлы 305 ар. Интыяськемын со Глазов ёросын. Дано юбилейзэс гуртоос пусъёзы 12-тӥ инвожое. Куное возьмало палэнэ кошкем улосчиоссэс но Глазов ёросысь калыкез. Али мыно дасяськон ужъёс. Трубашуре вуылӥз Светлана Кибардина. Вот, тань таӵе, тань труба, со тын гожтэмын как, а татын шур. Культурая но туризмъя центрысь кибашлы Зоя Главатских дася чыртыосьтон дэмдоръёс. Соосты котькуд лыктэм муртлы сётъялозы. Озьы куноослы усточиослэн ужъёсынызы адӟытон возьматозы. Та чеберлыкен гинэ уг ушъяськы Трубашур. Татын вань на эшшо мукет паймымон интыос. Надежда Чиркова, Трубашур гуртысь культурая но туризмъя центрлэн кивалтӥсез. Озьы ик со пиналъёсын шаертодонъя кружок нуэ. Нылпиослы кельше гуртсылэн историеныз тодматскыны. Надежда Александровна понна ӵем ортчытъя экскурсиос. А вы знаете, что самая первая школа в Трубашуре где была, на каком месте? Да, вот там. Трубашурын вордӥськиз нырысез удмурт нылпи врач, профессор, эм наукая доктор Александра Перевозчикова. Туэ солы 110 арес тырмысал. Дано улосчизылы буре ваён пул интыямын клуб борддор борды. Эмчилэн вордскем юртэз интыын али мукет корка сылэ. Юртэз сэрттыкузы выль кузёез вашкала коньдонъёсты шедьтӥз. Трубашурын утё Быдӟым ожын быремъёслы синпелетэз. Гуртысьтызы кошкем воргоронъёс пӧлысь ӝынызлэсь тросэз кылизы ожлудэ. Гуртлы ог иськем пала интыяськемын на эшшо одӥг синпелет граждан ожын бырем горд командиръёслы, Смирнов но Михеев красноармеецъёслы. Ми ортчытӥмы мероприятие, кудӥзлэн нимыз вал «Кык кызьпу», и ми валлё нырысетӥ люкетсэ ортчытӥмы клубын, граждан ож сярысь пиналъёслы, калыклы мадиськимы театрализованный формаен, ветлӥзы музейысь, городысь соци ужасьёс, и ӧтилӥмы батюшкаез. Бӧрысь ми быдэс гуртыкъя ортчимы пиналъёсын, улӥсьёс венокъёсын, флагъёсын, кырӟаса. И татчы вуимы, и татын батюшка освящать кариз та местаез. 12-тӥ инвожое Трубашур гурт пусъёз 305 ар тырмонзэ. Лыктэм куноослы но возьматозы гуртсылэсь аспӧртэмлыко тодметъёссэ. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз ӝож ивор. Туннэ Ижкарлэн но Удмуртилэн азьвыл митрополитэз Николай улонысь кошкиз. Со уно аръёс ӵоже Удмурт епархиен, бӧрысь митрополиен кивалтӥз. Одӥг толэзь талэсь азьвыл аслаз мылкыд каремезъя ужоскетъёсызлэсь мозмытэмын вал. Николай митрополит Удмуртилэн но Ижкарлэн епархиеныз кивалтӥз 22 ар ӵоже. Солэн кичӧлтэмезъя шаерамы трос черкъёс ӝутӥськизы но вужъёсыз выльдӥськизы. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв православие оскисьёслы, черк ужасьёслы но Удмуртилэн но Ижкарлэн али митрополитэзлы Викторианлы туннэ мур куректэмзэ вераз. Николай митрополитлэн ужез дунъяны луонтэм. Ми котьку но тодамы возёмы солэсь кун но калык понна сюлмаськемзэ, гожтэмын вазиськонын. Митрополитэн люкиськон луоз удмурт арняе, 6-тӥ инвожое, Александро-Невской соборын. Вӧсян кутскоз 10 часын. Черклэн ӧсъёсыз соку уй-нунал ӵоже усьтэмын луозы. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.